orí tún gbèsè rẹ̀ dé. Ojú ọmọ olówó ni wọ́n á ní kó rọ́jú kó fata sẹ́nu. Adìyẹ òtòṣì ń jẹ láàrin ìfẹ́ ọmọ owó yẹlé a máa jẹ ní gbọ̀ngbòkó. Mo ní ogún wá dùn òkú yé dùn ó. Ọdọọdún bóun là ń rọ́rọ̀ ògbó. Ọdọọdún bóun là ń rọ̀ wùsà. Ọmọ lọ́jọ́ bí ó ní. Ọdọọdún ló máa fẹ́ bí bẹ́bẹ́ ti fẹ́. Ikú ò ní pa ọ́. Àrùn onígbé ọ̀dẹ. Àkọ́bí ni yóò ní dirú láéláé lágbára dání wáyé. Ìgbà ọdún láyé ọdún kan ni a ṣe ìṣàmọ́dún. May you live long to testify the glory of God. Ikú kì í pọ́jọ́ o. Òní kú ní rèwerèwe o. Orí burúkú ni wá rí. Àṣírí rẹ̀ ní tú. Ẹni ọtí kì í tí òní jẹ́. Àkọ́bí níyàn o. Òní dèrò ẹ̀yìn. Àkọ́bí níyàn o. Òní dèrò ẹ̀yìn. Àkọ́bí níyàn o. Òní dìrú láéláé lágbára dání wáyé. Wàá gbọ́ bí olúgbógbó tìrìgbò. Wàá gbọ́ bí olúgbógbó